Défi du lundi spécial, bruxisme, tension au niveau des mâchoires. Mais tu vas voir, ça te fait du bien, même si tu n'as pas ce genre de problème. Je l'appelle la respiration droupie. Tu inspires telle une jeune reine. Tu expires. Tu as les joues qui te tombent, tout qui balance. Et tu as la bouche entrouverte. Tu te redresses. Et tu relâches tout. Une dernière fois. Plus tu as l'air stupide, plus ça marche. Bon défi du lundi.